The following is Birta Kimi Mate Kotak Mahindra Life Insurance along branch manager ahoi kekla. Adui ahoi alamki Aphuthak XEM ramsing ronghang pherangke amai kephalapen. The following is Birta Kimi Mate Kotak Mahindra Life Insurance along branch manager ahoi kekla. Lasinang litum ke claim ji ning ke hang pulote prap jin pen humri ikha lapen labang so office adim ke di food town tiopia dunga mat iglo lapen bainong abang ke mesenji lapen alu ke jok last date ke 25 February on henlo lapen jong sinang litum kachini vek ji aphan arju ikji pulote Sri Sarem rong piaphan humri iktame labang so contact number 9957765540 along lapen requirements abang ke proven experience in sales and team management preferably in the insurance or financial service sector, strong leaderships and communication skills, ability to motivate and drive a team to achieve goals. News Text Report, B News 7. Adui ahoi alamki Aphuthak XEM ramsing ronghang pherangke amai kephalapen. Non malom Meghalaya pen elections campaign of Harmon West Karbi Anglong Arlo Jasimet Meghalaya adui ahoi malom campaign ke bang Aphuthak pinang an social media long thekpon long. Bangso adui ahoi Aphuthak ilitum matha krang nang nipura abarim EM ramsing ronghang pen pherangke amai kang nipon. Abarim EM ramsing ronghang pen pini pherangke amai kephalapen along kaning jepon atengi ilitum along Jasimet adui ahoi along non malom elections of Harmon Meghalaya pen campaign ke bang atum ilitum along ri arlo antame nang lut choksi vote kirek amai nang padolo. Las ilituma khayatum do join nang ni bangso Aphuthak adui ahoi along intang kring ka jisong padonangji. Lapen KC pensitame bangso Aphuthak dudun joy ke chokchilo. Nonateng ingsam dun ripulo tangte ilitum along ri ke anso sesi Meghalaya tum nang parlo thu bom popusi pherangke amai long ni jepon. Tangte abarem EM ramsing ronghang pen adui ahoi alam Aphuthak ke than panalamte arjusina. Lapen kidam tang ningkan 2022 aningkan amreng constituency arlo rongkhelan arong mate ahawar ke Meghalaya sor parlo pon elo pusi press release tame chipi pon elo bontame ladak elitum arleng ke theatum CM tame EM tame MSC tame MP tame MLA tame ase chipa dodunde lasi nonatengsi dudun joy bom lang pulote elitum along rike anso sese Meghalaya tum parlo pon bom jilang puta ninje pon thu. News Text Report, B News 7. Alam thiwang ke party polam relo as mane XMEC Karbengal Commerce Council mate inu senior citizens hisaben ite sia daito du poson mathasi nili nal to mathengno thini alam khari jeni ha isi alam the binaw mala helo non Meghalaya state along autonomous council mo ka election do bomlo la pendak jasmet ke nichi Karbi Anglong lapen Jente Hills West Jente Hills te hoy nok aswa area long non election campaign Meghalaya state pen lapen ladak non isi jaso metpen ilutum ba itung raratum kamat hadni kenang sor lam la helo non hejong lang West Jente Hills along isi autonomous council constituency ka create labangke baroto lapen mukro ku pangrum pen sisia constituency do ladak total rong thong kebra thok do la swangong pen ke create thok bangke la ke karbilo lapen jantia tumange rong create thok silo la kado we dimta karbi lapen la jantia ki on 90% ke la ke karbi anglong a territory arlo constituency lo Seta pini Ladakh bangke Meghalaya pen wangsi Meghalaya government pen wangsi Ladakh ka doge ara fanta voters ID ta pidet lo ambe Ladakh pen amasi non la swa constituency pen amasi
INC a candidate lo arlo supi laban ke amen ke banikas laban tu lake mula ber pen malo karbiang long pen mase candidate ado la so constituency lo masih bange jantia hills long la so Thomas council a homosis bincong de laben la so Aphuthak non ke pulje del ke bos proli ke bangi ko rasia tarik lo seta ningdu kana mala puhelo karbiang long mata asama territory arlo publi chini dera fisita karbiang long autonomous council kachari atung punon MLA atung punon MP atung punon asama minister atung punon nasolang kita in sabege ningdu kala tasi nili puje ninghang je ilikum longri longpat kaching honara atung party ku cipupe pinpen tong sekot pen seta isi itunga protest demonstration cipet lang dun vex game lapen lage long pen wang we pusita hala so che koi not area jiri kindeng long seta kadu ke political party punon rat punon students tum punon la so Aphuthak itum mane si protest demonstration ke dusi ke mi pusini li karbiang long rat mate hala so area rar pani ke la so lam thepu saksi jasmet ini nang le tu bathen no nili la so lam kapan kali pusi na to bathen pela ini ile tum board ituma autonomous council ke jali na tum punon MLA MDC pen danglok MP MLA karbiang long and chief pen la sura pharmacy claim duji pura ke jali na tum je ituma constituency arlo nine amreng constituency arlo ke damtang 2022 anikan ane ladak rong khelan ke lage karbi anglong mana amreng homosti binong binang ating lo seta Meghalaya state government pen December 6 2022 ladak ala Meghalaya barato la so outpost along taso angkang ahima parlopon detlo tu press media pen pangdak adlo notification piat lo seta non puanta karbiang long inut MDC MLA MP tuntal la so puta kasi chiki de tulo te lage koson alam lo apot Meghalaya parlo ponji po phanga chikau du son lo asinili la support Meghalaya state government pen kapek lang press aku PC nang to wani teklan po laile okay tangte pinibirta ke lansing toni koglok domi thakme kurwang thu kar